Win i k-id-steqsan di ḥala-k amek tella. S teḍsa n wuglan, zmumeg-as ad yesseqneɛ. Ini-as aql-iyi labas, la yezga yuli wass, sseɛreq-as ayen yebɣa. Hḍer-as ɣef ccḍeḥ d lkas. Ad wanda ttazzalen leǧnas, ul-ik ur t-ssenɛet ara. Ihi, ay atmaten, azul fell-awen. Am akken teẓram, am akken twalam, am akken teslam. Ihi, ad d-nini belli lvuṭ iɛedda, ṣṣeḥḥa d lehna i wigad irebḥen, lmizirya d weɣrum ulac, d uyefki ixuṣṣen, d lbaṭaṭa ara yettwakksen di tmurt tazzayrit, d l'oxygène, d ddwa, u yakk jamais ad ilin. Imi tennam, akken teẓram, akken tessnem, akken tettwalim. Init-iyi-d, ad wen-d-mleɣ yiwet lḥaǧa. Nekkini ḥeṣleɣ deg-s. Les résultats n vote, yiwen uqewqaw akkenni. Ad wen-d-mleɣ les résultats n vote ass-agi di tmurt taqbaylit. Donc, acḥal n pourcentage yellan di tudrin ivuṭin, acḥal n pourcentage yellan di xemsa, setta tudrin, 10 ur vuṭint ara. Acḥal n pourcentage yellan? Lameɛna semḥet-iyi kan, nekkini d aqewqaw, ur yettqasat ara, ur ttaḍsat ara fell-i. Nekkini d aɛrab, ur ssineɣ ara ismawen n tudrin taqbaylit. Nekkini ruḥeɣ si l'Arabie Saoudite à l'Afrique du Nord, 14 siècles, ur ssineɣ ara taqbaylit. Ssneɣ kan taɛrabt. Akkagi wulfeɣ. D tameslayt-iw i tt-issineɣ, ur tt-issineɣ ara timeslayin n medden. Donc, nekkni, acu ara d-nini? Acu ara d-nini? Acu ara d-nini? Eh ben, ad d-nini. Azul fell-ak a gma. Azul d aḥmayan fell-ak. هذا. يعني المستمعين والمشاهدين، يعني ببعض النسب خاصة بولايتي تيزي وزو وبجاية، يعني لأن موضوع بعض البلديات، يعني، التي لم يكون فيها مترشحون، يعني، فلربما خلات. نذكر بأن فيها ولاية تيزي وزو 13 بلدية اللي وقع فيها المشاركة أكثر من 30%. هذه 13 بلدية من 52. نذكرها لكم، يعني، تامريشت. Ini-d, ini-d, ɣiwel, neɛya. بلدية بني كسيلة. Ah, tufiḍ-tt-id. Ah, yufa, hey! Taskriwt. Ah, hey! Qrib i tt-id-yufa. Knidra. Ah, bravo! Ah, qrib i tt-id-yufa. Laflay. Ahu, qrib, wallah, qrib imarki lbit wagi. العرفة هي 8.60%، يعني في بلدية بجاية. يعني أقل، ما نهدرش على إذن هذوك ربع بلديات، بلدية فرعون، بلدية مسيسنة، وبلدية توجة، وبلدية أقبو، التي لم يكن فيها يعني مترشحين، وبالتالي لم يكن فيها اقتراع. وهذه الوضعية قد يعني تعالج طبقا للقانون فيما يخص تسيير هذه البلديات. أعطيت هذا الأعداد يعني للإخوة المستمعين حتى يعني ننصف كل جهات الوطن، يعني، ولا نترك فلربما بعض الأرقام اللي تتداول بكثرة والمشاركة. برهنوا على وحدة الجزائر، برهنوا على أن الشعب الجزائري بخير، والحمد لله يا رب العالمين. A Karim. Azul akk fell-awen. Azul a Karim. Acu txeddmeḍ? A Karim, acu txeddmeḍ akka? Azul akk fell-awen. Azul a Karim. Fell-awen, ɛeslama-nwen. Azul. Azul a Karim. La connexion txuṣ. Aha, nuli-d akk a Karim, ini-d. Ini-d a Karim, ini-d. Partagez, partagez, yella ujdid. Aha, wah. Partagez, yella ujdid, neddem les écouteurs. A Karim. Ass-agi d anniversaire n yiwen. Ass-agi d anniversaire n yiwen, ass-agi. Wah. Ass-agi c'est l'anniversaire. Ass-agi d l'anniversaire, ass-agi, ay aḥbib-iw. Ass-agi nxemmem azul fell-awen, azul fell-ak, azul Saɛid Aberkan. Aberkan, ass-agi Saɛid Aberkan, azul a Karim, azul. Azul akk fell-awen, wa Ččina, wa Ččina, azul a lekbir, a Ččina ɣlayen, Ṭamṣun. Ass-agi d anniversaire n yiwen ccɣel ass-agi. Ass-agi. Azul akk fell-awen, ɛeslama a Karim, ɛeslama-nwen. Ass-agi d la surprise. Azul, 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 azul. Voilà, nerǧu-t Karim, niqal ad ɣ-d-ixdem la surprise. Azul fell-awen irkelli. Donc, voilà, nbloki ayennat-agi, ičefčufen-agi. Gar-asen akk l'informatique n Leqbayel, mecki rregmat, mecki uṭeyyaḥ, ẓewren i l'informatique. Donc, atan ihi, tvuṭim, tvuṭim ɣef lislam, tvuṭim ɣef lmizirya, tvuṭim ɣef kullec. Teẓram akk d acu ken-yettraǧu. Teẓram akk aqjun d ayen ur s-k-yewwi ara. Aqjun yekkes-as amkan-is ccix lǧameɛ, ur s-k-yewwi ara. Ur yeqqar ara haw haw ṣṣbeḥ, c'est bon. Uccen yesmiɛu, yespiɛuy ara. Yekkes-as amkan-is ccix lǧameɛ. Ayaziḍ ur yesqaqay ara. Ur yeqqar ara qiqiɛu, yuli wass. Yekkes-as amkan-is ccix lǧameɛ. Aɣyul ur yeqqar ara i a, i a, i a, i a. Iba, yekkes-as amkan-is ccix lǧameɛ. Ṭṭbib ur yettdawa ara, yekkes-as amkan-is ccix lǧameɛ. L'architecte ur yettektil ara, yekkes-as ccix lǧameɛ amkan-is s wektili igerdan, yettektil igerdan. Mwac ad mmten, mwac ad ten-taɣ tiṭ. Ajyumètre ur iferreq ara akal, yekkes-as ccix lǧameɛ amkan-is, iferreq, وقال الرسول وقال الله. السلام عليكم، awi-d 20000. D ayen ferqen waytmaten. Notaire ixeddem ara lekwaɣeḍ, xaṭer d awal n ccix lǧameɛ i yettɛeddayen, mačči d lkaɣeḍ n notaire. Donc, ay Iqbayliyen, ass-agi ad terwum, ad terwum, ad terwum, ad terwum ẓẓdic, les haut-parleurs, ad terwum Tebboune, ad terwum widak ivuṭin, ad terwum rrexxasa, ad terwum iǧadarmiyen i d-ittawin lweqt s tlawin-nwen, s yessi-nwen, ipulisen i d-xedmen axeṣṣar deg-wen, di nnif lḥerma-nwen, iǧadarmiyen i ken-yettalin daxel n wexxam tura, iǧadarmiyen, ipulisen i yettɛeddayen fell-awen, wa tettferriǧem, wa tettaḍsam, am arraw n leḥram. Donc, a wigi ivuṭin, a wigi i d-ibedden ar lvuṭ, wekkleɣ-awen Ṛebbi. Lislam-agi, lukan d lvuṭ-agi tettvuṭim, ad tawim ddeɛwessu n widak yerɣan, ddeɛwessu n tzemrin, ddeɛwessu n tneqlin, ddeɛwessu n iɣersiwen akk iruḥen di tmurt taqbaylit. Ad tawim ddeɛwessu n wammus n tmurt taqbaylit. Ara wen-ssamasen, ara wen-qqaren kunwi d zzwaf, ara wen-qqaren kunwi d ibaṭaren, kunwi ur tesɛim ara nnif, ur tesɛim ara lḥerma, u kunwi ad tettazzalem deffir-sen, am yeqjan-nni yessḍen, am yeqjan ur nesɛi ara imawlan, am yeqjan-nni ibaṭaren, ad ken-id-tas teqriḥt, ad ken-id-tas teqriḥt, azdem-it tkeffart, azdem-it tkeffart, akken qqarent temɣarin, ma tuɣal tafat ad d-tbin fell-awen, azdem-it tkeffart, ad tgezmem-it tkeffart, ma tuɣalem ad twalim ciṭuḥ n yiṭij, ad twalim ciṭuḥ n lehna, ar d awen-teɛreq lehna, ar d awen-yeɛreq yiṭij, ar d awen-teɛreq tafat, ar d awen-yeɛreq ubrid, ma tuɣalem ad d-trefdem iqerray-nwen, ad tilim d irgazen, akka llan yergazen n medden arkelli. Ay atmaten, nhedder, nettɛeggiḍ, lameɛna tugim ad tenneḥcamem, tugim ad tfehmem, tugim ad tuɣalem d lɛibad. Acḥal ayagi, acḥal ayagi wen-neqqar ad teddun ar iqerray-nwen, acḥal ayagi wen-neqqar ad iḍru uxeṣṣar deg-wen, yernu ur ttɛeṭṭilem ara ad twalim d acu wen-préparin. Azul fell-ak a Yidir. Azul a Dda Ḥmed, wallah, ça me fait plaisir mi d-tsawleḍ. Aql-i-awen live, azul fell-ak. Azul, amek ara, oui, en live, i telliḍ? En live, aql-aɣ nehḍer-d akk ciṭuḥ ɣef tmurt, ɣef wigi akka yettabaɛen akk ddin, ɣef wigi yettabaɛen ccyax n lǧameɛ, ɣef wigi yettabaɛen le pouvoir, ɣef wigi yeṭṭammaɛen iɣsan i d-yessagur Tebboune d terbaɛt-is, Cengriḥa. Donc, azul fell-ak a Yidir. Keččini, ẓriɣ belli aṭas ay d-teffɣeḍ tamurt. D taqbaylit kan i tettmeslayeḍ, ur tessineḍ ara taɛrabt, ur k-tḥuza ara taɛrabt, ur k-iḥuza ara ula d ddin n lislam. Keččini tɛaceḍ di Marikan, tɛaceḍ dagi di Fransa. Donc, ad d-teḥkuḍ akk ciṭuḥ, à peu près ton parcours kan akka rapidement. Ulamma, yeɛni, bla ma tudreḍ-d isem-ik neɣ n wansi-k, parce que ass-agi, xas ur telliḍ ara le MAK, ad k-awin ar lḥebs imi d aqbayli. Donc, ad k-d-iniɣ a Dda Ḥmed, merci beaucoup de m'avoir, imi d-tsawleḍ akkagi, yeɛǧeb-iyi lḥal aṭas. D acu ara ffreɣ, ur tteffreɣ ara, parce que acu ara neffer tura, nefḍeḥ-d akkit, d acu ara, nekk i yeɣza meqqran, ɛaceɣ deg Marikan pendant très longtemps. Aql-i deg Fransa tura, ad k-d-iniɣ tidet kan, ur ẓriɣ ara Leqbayel-agi d acu i ten-ihemman, d acu i ɣ-ihemman akkit, ansiɣ-d kan tiyita deg tineslemt, ur ẓriɣ ara acu i ṭṭalaben deg Rebbi-agi, ad sen-d-yawi Rebbi kra, neɣ ayen, ṭṭamaɛen deg lǧennet, lǧennet ma d agla iɛac-itt, yedder yiwen deg lǧennet, atta dagi, ma yedder yiwen deg laxert, atta dagi, akken nettɛic akka tura, aql-aɣ akken nettidir akka tura. Tura, nekk ur fhimeɣ ara wigi iṭṭamaɛen akka, ayen, amer d tidet illa Rebbi, amer d tidet illa Muḥemmed, ayen, ilaq iban-d acḥal iseggasen ayagi, acḥal, mačči acḥal leqrun-agi ilaq i d-iban, ad ɣ-d-isseḍmeɛ s lǧennet, leɛbad amer i fhimen, ad xemmen kan, dagi iqella-yasen ccrab, iqella-yasen lxir, deg Leqran-nsen mačči nekk i t-id-iqqaren, Leqran-nsen i t-id-innan, d Muḥemmed-nsen, d ssunna-nsen et tout ça. Dagi ulac ccrab, ulac lxalat, ulac ayennat, ad ihinna kullec, 72 lxalat, isaffen n uyefki, isaffen n wudi, isaffen n ccrab, d acu i d leɛǧeb-agi tura? Amer d tidet illa Rebbi-agi. Yerna diɣ ay d-rnu yiwet lḥaǧa, ini-yi-d amek alarmi Leqran-agi, Rebbi ur yesɛi ara la machine à calculer, isem-is la machine à écrire, imi t-id-ifkan ikteb-it i tḥessart neɣ. D ayen i k-d-nniɣ, ayen akka le premier-nsen, Abraham et tout ça, zeɛma ad ixdem akka di beɛzaq, ad s-d-iceggeɛ yiwet, ayen, acu i d leɛǧeb-agi, iceggeɛ-as-d yiwet, ayen, atan téléphone portable, iPhone, ilaq kullec yeshel, ur k-ttazzal ara dans une grotte, ayen, asemmiḍ neɣ d iṭij neɣ d ayen, izerman, les scorpions, tissas, ayen, tefka-as-d ayen, une tablette, Yerna ad d-rnuɣ, ad gezmeɣ awal-ik s lɛezza. Muqel anda d-inzel fell-as Leqran. 60 degrés, d ayen semman-as axxam n Rebbi. Ayɣer mačči i Ǧerǧer? Imlaḥ i Ǧerǧer, yesɛa adfel. Ad as-degdeg. Yerna ad dominiḍ akk la Kabylie, ad twaliḍ kullec. Ayen deg winat, ayen amek i s-qqaren, deg umkan anda llan izerman, anda yella yiṭij, anda yella, ah? Ad k-d-iniɣ, a Dda Ḥmed, amer nniɣ-ak, amer d tidet, ilaq i sen-d-ifk Rebbi, acuɣer les musulmans-agi, le symbole-nsen, c'est le vert, parce que ctaqen le vert. Ak qqaren d taɛrabt, taɛrabt sɛan kra n yismawen i d-ikkan akk, c'est les pays yesteɛmren, ak qqaren taɛrabt d awal n Rebbi. Amek Rebbi nekki d aneggaru, d aneggaru, aql-aɣ nhedder taɛrabt, au moins akk ya, nhedder ɣer taɛrabt, au moins ttmeslayeɣ taqbaylit, tarumit, au moins, au moins, ur d-qqareɣ ara ini ttmeslayeɣ, mais au moins ttmeslayeɣ tarumit, aql-i deg Fransa ttmeslayeɣ, wagi ur ihedder ara akk ya ḥaca taɛrabt, mebla taɛrabt, atan Rebbi, ma ur thedder taqbaylit, yenna ddin Rebbi lǧennet-inek, ad k-d-iniɣ tidet kan. Ah, ur teqqel thedder taqbaylit, ur tfehmeḍ ara yemma, jeddi ur yessin ara awal taqbaylit, ur yessin ara awal taɛrabt, nekki ur ssineɣ ara awal taɛrabt, ur tfehmeḍ ara awal timlilit akk d-ik, akk, nekk ur uḥwaǧeɣ ara lǧennet-inek, ad k-d-iniɣ tidet kan. Imi iruḥ tura sfehm-asen i Leqbayel, Leqbayel i d-neḥṣel ṭṭamaɛen lǧennet, asafen n ccrab, asafen n ccrab dagi, ruḥ ayen lawet lburdu ɣef yiman-ik ma tebɣiḍ ad tesweḍ. Nekk ur tesseɣ ara, wen-d-iniɣ tidet kan, mačči d lewṣaya i ken-ttweṣṣiɣ ad truḥem ad teswem, neɣ ad truḥem ad tkeyyfem, neɣ ayen. Mais ɛic dagi, c'est de vivre. Amer d tidet, nɛawen, ilaq ifka-yasen-d Rebbi, ifka-yasen les plus grandes armées, ad snegren ddunit. Ayen at lmus ur tettin ara ad t-id-xedmen, ad t-id-xedmen. Ini-yi-d amek yeɛni akken qqaren nutni. Ɣef tteffaḥt issufeɣ-iten-id Rebbi i lǧennet. Ɣef ccrab diɣen takit, ur ten-yettarra ara ar lǧennet. D acu bɣiḍ ad ččen ihi wigi? Ana, a Dda Ḥmed, a tidet-ik, yeɛni, tmesxir-agi n tteffaḥt, zeɛma, amer d tidet, Adam et Ève, amek ara d-ffɣen iberkanen, icebḥanen, izeggaɣen, les jaunes, toutes les races, deg yiwen n couple, amer i ttsetḥin wigi, zeɛma, nekk, toutes les religions, c'est pareil, je les mets toutes dans le même sac. Amek argaz iceggeɛ-d argaz d tmeṭṭut, Adam et Ève, dans l'exemple, c'est pas un exemple, c'est ça, en fait. Dans toutes les religions abrahamiques. Ini-ak iceggeɛ-d Adam et Ève, après, quelques années plus tard, d'après les religions, c'est 6000 ans à peu près, aql-aɣ-d 8 milliards. Amek Adam et Ève-agi, les religions, toutes les religions, mais la pire, c'est l'islam. Wi neqqar faqen, l'islam-agi tura. Amek deg sin yid-sen, argaz d tmeṭṭut, aql-aɣ tura 8 milliards, amek i xedmen? Anaɣ l'inceste, c'est-à-dire ma d igen yiwen d yemma-s neɣ d tmeṭṭut, amek s-qqaren, d weltma-s, neɣ c'est un inceste, c'est pas accepté dans toutes les religions, dans toutes les cultures du monde. Amek aseggas-agi tura aql-aɣ deg 8 milliards, amek i xedmen wagi tura, ḥaca argaz d tmeṭṭut. Ama i yeḥrec ciṭuḥ, ad k-yini iceggeɛ-d sin les couples, Jacques et Jacqueline, Paul et Pauline, Ad as-tettuḍ diɣen Ɛicatu akked Muḥemmadu. Sin iceggeɛ-d Ɛicatu. Amek aql deg sin yid-sen kan, kan, au début, ḥaca Adam et Ève. Amek i xedmen, il faut vous multiplier. Comment ils ont fait pour se multiplier? Adam et Ève-agi, ils avaient deux garçons, Abel et Caïn. Bɣiɣ, Allah, bɣiɣ ad k-seqsiɣ dɣa, puisque teqqareḍ 21 ans di Marikan waqila, annect-a. 27 ans. 27 ans di Marikan. Di leɛnaya-k, ma ur yi-d-tenniḍ ara, ma yella wasig i d-ixdem wabɛaḍ lḥerz bac ad yeḥlu. Ay, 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 a Dda Ḥmed, amer i s leḥruz, amer i s leḥruz, ilaq ur d-ufin ara iman-nsen deg Mars, ceggɛen les appareils sur Mars, nekkni mazal nḥekku ɣef ddunit n Muḥemmed. Acu i tuqeɛ deg Muḥemmed, amek i iɛac, neɣ amek ur iɛac ara? Ṣafi ur xeddmen ara leḥruz dinna. Ah, non, xaṭi, xaṭi. Ini-yi-d cciṭan, est-ce que yella i Marikan, neɣ di Lezzayer kan i yella, deg tmurt taqbaylit? Ad k-d-iniɣ, Satan-agi, neɣ cciṭan, neɣ je ne sais pas amek, tmesxirat-agi akk. Amer illa Rebbi, amek ad d-sɛuɣ arraw, ad sxelqeɣ yiwen ara sen-issufɣen, ara sen-irren tawenza ar deffir? C'est pas possible quand même. Il faut revenir, il faut réfléchir. Ixleq-iyi-d Rebbi, ad d-irnu cciṭan, donc d la faute-ik ma yessufeɣ-iyi ubrid. Ad k-d-rnuɣ ta yiwet nniḍen. I Marikan tilawin ur zewǧent ara d iḥeckulen i ččant. Xedmen-as tiḥeckulen. Tout le monde entier, les divorces, les tueries, rien du tout, c'est juste, voilà, Ruqya, tmesxir. Là, vraiment, amer d tidet iḥeckulen-agi llan les Africains, c'est pire encore. Ad k-d-iniɣ, ad xedmeɣ yiwen la sorcellerie, zemreɣ ad t-nɣeɣ. Anwa-t ihi wid i ken-iceggben, wid i wen-irran tawenza ar deffir? Eh, bien sûr, aḥeckul d acu? C'est un poison. C'est un poison i d aḥeckul. Imarikan ur neqqen ara, xaṭer lukan ad teččeḍ i yiwen un poison, ad k-id-découvrin. Ma i tmurt-nneɣ, ččen djaj i lɣaci, ččen imqerqer i lɣaci, ččen aksum n win yemmuten, c'est normal ad yemmet. Win akken ad yehlek, ad yaḍen, ad ifibli, c'est normal, mais mačči d aḥli i yeḥla. Fehmeḍ? Voilà, d tidet, a Dda Ḥmed, exactement. Ur yeḥla ara, jamais seḥlen yiwen deg lkanser, jamais, yak Rebbi-agi, jamais yeldi-as-d yiwen ṭṭaqa, sin axnan Doliprane, ma k-ikkes uqraḥ uqerruy-agi. Ah, qad keččini, ma k-iqerḥ uqerruy-ik, teqqareḍ-as i Rebbi, kkes-iyi aqraḥ-agi, ak-yini y a pas de problème, neɣ alamma truḥeḍ tuɣeḍ Doliprane-nni n Sanofi i d-xedmen Iṛumyen. Exactement, voilà, d annect-agi i ilaq, au moins Leqbayel ad d-akin, akit-d, mačči ad ken-yehdu uẓar, anwa ara ken-id-yehdun, akit-d d taɛrabt i ken-, taɛrabt d Ad ken-id-yehdu Cacnaq, ad ken-id-yehdu Masinisa, ad ken-id-yehdu Dihya, ad ken-id-hdun iɛessasen n tmurt taqbaylit, mačči d tiyita ara tettraǧum ad ken-id-wten. Qqaren-ak, a Dda Ḥmed, ini-ak, les religions, c'est des sectes qui ont réussi. Les religions, c'est des sectes qui ont réussi. Tout le monde a sa religion dans le monde entier, c'est des religions, mais il y a eu des religions qui ont réussi, le christianisme, le bouddhisme, entre autres l'islam, et ainsi de suite. Ils ont réussi, c'est devenu, mais ça, les religions, ça, quoi, ça, quoi, ça, quoi, voilà, on n'a pas réussi, on n'a pas une armée pour nous défendre, c'est tout. Ḥuddu ḥunu fell-ak. Donc, ad k-poser la question. Tura, teẓriḍ akk acu yeḍran di tmurt taqbaylit, sserɣen-aɣ, nɣan, acḥal i yemmuten, 220 morts, neɣ ɛeddan, brûlés vifs, rnu-yas ayen yerɣan akk i tmurt taqbaylit. Ass-agi, kkren-d kra imurḍusen, ur ttsetḥin, ur sɛin nnif la lḥerma, ruḥen-d, sbedden-d iman-nsen ar lvuṭ, u llan yeqjan i iruḥen vuṭin fell-asen, wid ivuṭin d acu ara ḍemɛen ar wigi, widak akken i d-ibedden d acu ara ḍemɛen ar l'État, après tout ce qui s'est passé. Tout ça, c'est pour légitimer, xedmen annect-agi akk, a Dda Ḥmed, c'est l'État qui a fait ça, iseḍmeɛ-iten-id s quelques dinars. Voilà, ruḥen xedmen, sbedden-d, ur ttsetḥin, ur ttnefḍaḥen, ur ttizwiɣen wudmawen-nsen. Tout ça, c'est pour légitimer le pouvoir. C'est la dernière carte pour légitimer le pouvoir. Zeɛma aql-aɣ nchangé depuis l'autre, là, win yemmuten akken i kerheɣ akk, nekk ad d-adreɣ ismawen-nsen, ni Allah-nsen, ni Muḥemmed-nsen, kerheɣ akk ad d-adreɣ ismawen-nsen. C'est pour légitimer leur pouvoir, voilà, atan votin, atan votin Leqbayel, atan sbedden lmirat seddaw uḍar-nneɣ, seddaw uḍar n Waɛrab, seddaw uḍar les arabo-musulmans, c'est toujours pareil, voilà. Tanemmirt-ik a gma. Wali ma yella wacu tesɛiḍ nniḍen ad t-id-ternuḍ? Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ tura lɛejb-agi deg lɛibad-agi, yenna t-id-ṭṭfen deg tineslemt. Ffɣet deg wanect-a ma tebɣam ad teẓrem tafat, ffɣet deg tineslemt ma tebɣam ad teẓrem tafat. Tineslemt-agi amer d tidet, ilaq ur d-iqqar ara Rebbi ruḥet nɣet, ur d-iqqar ara, ur d-yenni ara Rebbi nɣet. Llant d tiṣurtin, ur tent-id-fkeɣ akk yiwet yiwet. S tefransist i tent-ɣriɣ, mais ur tent-id-iniɣ yiwet yiwet, anda i d-yenna Rebbi ruḥet nɣet. Amer d tidet Rebbi-agi yezmer, yella partout, yezmer kullec. Ansi ara yenɣ, ilaq ur d-ixelleq ara akk medden, yiwen akka, nekkini jamais akk ad d-ixelleq. Jamais akk, kkset lxuf-agi deg wallaɣen-nwen. Ssiyet ad tidirem akken ilaq, akken i ttidiren medden. Barkat, barkat-awen ttmesxir. Safi, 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 Rebbi iceggeɛ-d wid ara t-iḥudden, anwa wigi? D iɛerbuben. D iɛerbuben, donc ur yezmir ara iman-is Rebbi-agi, amer ad ttxemmimen lɛibad-agi, ad d-yini ruḥ, nekkini Rebbi ara yi-d-yini ruḥ, neɣ ad s-iniɣ i keččini, anaɣ kečč i ɣ-d-ixelqen, acuɣer i yi-d-txelqeḍ akk, ma teẓriḍ ur ttamneɣ ara yes-k, non, acuɣer i yi-d-txelqeḍ? Mu ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara. Amek akka ara yi-d-tceggɛeḍ win ara yi-izemren? D lekdeb. Voilà, ad d-tceggɛeḍ un connard, un minable, un humain, bla yizlu. C'est pas normal. Lɛibad-agi zellun akka, barkat-awen ttmesxir, neɣ surtout Leqbayel, barkat-awen ttmesxir. Rebbi-agi neɣ yezmer iman-is, barkat-awen ur tɛawanet ara win izemren. kullec. Donc, ur yeɛlim ara yessin belli ad teffeɣ akkagi, ur yeɛlim ara belli kan ur yezmir ara ad issin kan wigi ur ttamen ara yes. Berkat-aɣ, suffɣet-d taqbaylit-nwen deg ṭṭlam i tger tineslemt, i tger taɛerbubt. Suffɣet-d taqbaylit-nwen deg ṭṭlam. Wala a Dda Ḥmed. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥanu fell-ak a gma, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Atan, le message est bien passé, je suis sûr et certain. Donc, akka wen-d-nniɣ, lɛebd-agi iɛac di Marikan aṭas, iɛac dagi di Fransa, diɣ atan yettɛici. Il est très bien, ulac acu t-yuɣen, xas ur yettẓalla ara, xas ur yettamen ara s Rebbi, yettɛici xir-nwen à 100%, yerna d netta ara ikecmen lǧennet. Xaṭer netta, il n'a jamais pensé tuer, il n'a jamais ireggem, parce que ur yessin ara taɛrabt i wen-isḥefḍen rregmat. Anɛal s taɛrabt, aḥraq s taɛrabt, ur yeqqar ara ssalamu ɛlikum i yergazen kan, tilawin xaṭi. Wagi d win ay yeqqaren axir fell-akent, axir fell-awen, mselxir fell-akent, mselxir fell-awen, ifka lqima i tmeṭṭut. Daɣ netta, nekkni ur nxeddem ara ddel, ur nxeddem ara la différence aqbayli, wagi umi qqaren aqbayli. Ad k-d-iniɣ a Dda Ḥmed, bla ur k-ttɛeṭṭileɣ ara s waṭas, surtout lxalat-nneɣ, ad teẓrem aɣref-nni, tineslemt-nwen, d acu i d-iqqar Rebbi-agi, Allah-agi, deg lxalat. C'est le dernier des derniers, d cciṭan zeɛma. Amek ad truḥemt ay txeddmemt lḥijab et tout ça? Yemma-tkent xeddment lḥijab, neɣ tmesxirat-agi, neɣ rien du tout de tout ça, neɣ ruqyat-nni bla tjewǧeḍ, ur tjewǧeḍ ara, ma deg la tebɣa la nature ad tjewǧeḍ, ad tjewǧeḍ, ma ur tebɣa ara, inat, impossible, mi yejweǧ ccix neɣ inat, c'est impossible. Qqimet, inat, ldit ciṭuḥ, inat, allaɣen-nwen, ldit ciṭuḥ allaɣen-nwen, ad d-takim ciṭuḥ, berkat-aɣ tmesxirat. Voilà, Dda Ḥmed, voilà, merci beaucoup, ça m'a fait vraiment plaisir imi i d-tsawleḍ, imi i d-tefkiḍ, inat, awal, ça m'a fait vraiment plaisir. Tanemmirt a gma, mazal ussan, pourquoi pas. Tanemmirt-ik a Ḥuddu Ḥanu fell-ak. Keččini diɣen, paraît que tebɣiḍ ad txedmeḍ les lives. Donc, asmi ara tkumaṣiḍ les lives a xuya, ini-aɣ-id, nekkni ad k-npartaji, wa nsiyi akk amek, meḥsub ara ad k-id-nefk afud bac ad ɣ-tɛiwneḍ, axaṭer aql-aɣ drus yid-neɣ, nesɛa kra ixeddmen les lives, uɣalen beddlen lfistat, uɣalen ddan d Lezzayer, ddan d ddewla tamesbaṭlit. Donc, ur d-qqimen ara aṭas, aṭas, aṭas i irewlen diɣ, parce que aṭas n Yeqbayliyen i ten-ireggmen, ur supportin ara, mačči am nekkini, akken yebɣu yili, kul yiwen acu ara s-yini, ur ttneḥcameɣ ara, ur sɛiɣ ara nnif, ur sɛiɣ ara lḥerma, daymi qqimeɣ i les lives, xas ad rwiɣ rregmat, nekkini sɛiɣ nnif, sɛiɣ lḥerma, d aqbayli aḥurri, d anifi, ula mezgat-nwen, 10 deg wallen-nwen, ur yi-tesseɣlayem ara, alamma mmuteɣ par accident, neɣ yenɣa-yi wabɛaḍ, nekkini jamais de la vie ad ḥebseɣ les lives-agi. Tanemmirt aṭas, aṭas, a Dda Ḥmed. Ana t-nuḥwaǧ aṭas deg irgazen d lxalat akka am keččini, axaṭer d acu i k-yegren deg ṭṭlam-nni, tineslemt d taɛerbubt, aɛraben ssufan tineslemt, ssagaden medden, atan ssaɣen taɛrabt-nsen partout, atan partout, yani, atan anda ikcem lḥac n leɛrur. Voilà, ma deg ilaq lxalat, irgazen, mazal ciṭuḥ, inat ad d-kkren, ad s-inin berkat-aɣ, inat n tmesxirat-agi. Nekk, amer d tidet illa Rebbi tura, aql-in, ha-t-a, aql-in ṭaliɣ deg yigenni, aql-in ldiɣ tawwurt, aql-in deg uxxam-iw. Ay yesbeɛzeq ma kra nesɛa, inat tezmert. Ad k-id-iwet s leklac. Ḥader, ad k-id-iwet s leklac. Ay d-isbeɛzeq, ay d-isbeɛzeq, neɣ ad ɣliɣ dagi, neɣ mačči d leɛǧeb wannect-agi. Ay d-ffeǧǧteɣ deg wannect-agi, mačči d leɛǧeb, ay tettamnem s win ur n'existe ara, ad ken-ssedhayen. Iruḥ ɣer-s Leqran, mačči nekk i wen-t-id-yennan, ɣer-s Leqran i wen-t-id-yeqqaren, ruḥet nɣet. Xaṭi, aql-aɣ k-id-poser une question di Marikan. Yella wass deg k-tenfiɛ taɛrabt? Yella wass deg ixeddmen s taɛrabt? Yella wass deg taɛrabt-agi, ahan dagi di Fransa. Yella wass deg twalaḍ taɛrabt, lluɣa lɛarabiya dagi? Yella wass deg titiliziḍ taɛrabt? Aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i ilaq ad tent-id-nini, a Dda Ḥmed, ur nesɛi ara aṭas ayen at lawan. Amer i s-tenfiɛ tinat-agi, tutlayt-agi, ilaq terfed iman-is. La seule chose, ḥaca s lmeɛna-s n lǧennet, ddeɛwat-agi i yellan d taɛrabt. Ini-yi-d kra n tmurt deg yella lislam. Anef-aɣ tura i taɛrabt, kra n tmurt deg yella lislam, elle est détruite. Truḥ deg-sent. Ulac tamurt iqeɛden. Voilà, d ayen i d-qqareɣ, voilà, Iɛraben-agi ḥercen, snulfan-d ayen akk i ssagaden medden, voilà, asen-skecmen tineslemt, après asen-skecmen taɛrabt-nsen, teṭṭif akk i tineslemt, il y a 54 pays musulmans dans le monde, 45, nekk ur ssineɣ ara akk, 54 d ayen pays. Ay ɛǧab-ak, yiwet ur d-tban ara, yiwet ur d-terfid ara iman-is. 54 pays, u yerna sani d-regglen, Tesdaḍ Palestine neɣ ala? Tesdaḍ-tt. Eh ben, 54 pays musulmans, sani d-regglen Waɛraben Algériens, neɣ inselmen Algériens, neɣ les Kabyles musulmans regglen-d ar Fransa. Wallah ma tettneḥcamem. Ayen ur tettruḥum ara, ruḥet ar l'Arabie Saoudite, ad ken-ixdeɛ Rebbi, ruḥet ar Lkuwayt, mebla lviza, mebla ma triskim iqerray-nwen. Ruḥet ar Palestine. Asemmiḍ, lemwaji, nekkini ad k-d-iniɣ, jmaɛ liman, d inselmi lliɣ, d awezɣi ad greɣ aḍar-iw ar tmurt, ayen d-iqqaren zeɛma les mécréants. D awezɣi ad greɣ, ma d ineslem, ad yaweḍ tistna kan, les bonbons, yella le port, yella, nekni d ɛas Leqbayel, zik-nni d irfiɣ d-isekren, ur nesɛi ara kra n tqeṭṭiṭ, ur nesɛi ara, nesɛi, nesɛi, kecmen-d Waɛraben, kecmen inselmen tineslemt depuis les années 80. Ṣerwan-aɣ laẓ. Ṣerwan-aɣ laẓ, kilu tqeṭṭiṭ s wacḥal, acḥal deg uksum, acḥal i yeswa. Ruḥ tura keččini. A Muḥemmed, a Muḥemmed-agi 10 lxalatin, 11 lxalat i yuɣ. Mazal-it ttabaɛem c'est un exemple, wagi ay teqqarem c'est un exemple. Yerna kinin ucbiḥ. Tameṭṭut taqbaylit, tamɣart meskint ur neẓri ara, ur nessin ara, maɛlic. I tmeṭṭut yeɣran, yessnen, yesɛan bac plus 5, ara k-inin nnbi ucbiḥ, ur tsetḥi, ur tettneḥcab, u yerna ad tɣum iman-is, ad terr iman-is esclave, ur teẓri ara belli d lislam i s-ixedmen akken, lislam, tamurt taqbaylit tefka-yas la liberté, baba-s isker-itt-id, isseɣr-itt, akken ad taweḍ ɣer lakul, Lezzayer iḥfan, ad tetbeɛ, ad tettu baba-s, ad tettu yemma-s, ad tettu laṣel-is, ad tetbeɛ iɛerbuben, ur tsetḥi, ur tettneḥcam s lislam-agi ur nemɛin, ur d-nettawi. D'ailleurs, xeẓret akk ay atmaten, depuis 62 ar ass-agi, akken tella 62 i ɣ-mazal. Akken kan tteffɣen akk Iṛumyen, kfan Iṛumyen, neggra-d yir lḥala, neggra-d di lmizirya, neggra-d ar zdat 30, ar deffir 40, aql-aɣ neḥbes, nesbek. Ula d idammen-nneɣ ur leḥḥun ara. Exactement, d tidet a Dda Ḥmed, ad k-d-rnuɣ yiwet ɣef Iṛumyen-agi, rras-agi i d-iqqaren akka ḥizb Fransa, sɛan akk les passeports américains, sɛan akk les passeports allemands, sɛan Iṛumyen. Nekkini mazal 60 sna ad k-qqaren, ad sɛun les gens, 60 sna de l'indépendance, ad k-qqaren ḥizb Fransa, neɣ à cause de la France i neqqim akkagi d ineggura. Amek argaz ma yesɛa 60 sna, ur yesɛi ara dderya, ur yesɛi ara axxam, ur yesɛi ara ṭumubil, ur yesɛi ara, ad k-qqaren, awi d la faute n baba, la faute n gma yexdem akkagi 60 sna. Inɛel ddin Ṛebbi n ṛṛas-nwen, inɛel ddin Ṛebbi n Muḥemmed-nwen. Allah. Atan Muḥemmed akka, atan inɛel ddin Ṛebbi n baba-s, Muḥemmed i k-qqaren, déjà baba-s qqaren-as Ɛebdullah. Amek Allah-agi, donc, existait avant Muḥemmed? Allah-agi zeɛma d Muḥemmed, neɣ d netta ibeggen-d iman-is ar Muḥemmed. Allah-agi d baba-s Muḥemmed. Yerna Allah-nsen ak-qqaren, Allah-nsen ak-qqaren iẓul ɣef Muḥemmed. Ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Allah, Ṛebbi iẓul ɣef Muḥemmed. Ad tenger yemma-twen ma yettẓalla Ṛebbi. Ṛebbi-nneɣ nekni d azedgan d amelḥan, ur yettẓalla ara ɣef lɛibad. Ṛebbi-nneɣ nekni nettkel fell-as. Ṛebbi-nneɣ nekni d netta i ɣ-yettḥuddun. Ṛebbi-nneɣ nekni netta umi neṭṭalab a ɣ-iɛiwen. Mačči d netta i d-iqqaren ɛiwnet-iyi fi sabilillah. Ruḥ a gma, ruḥ, kemmel. Yiwet kan, zemreɣ ad s-ṭṭaleb, mačči nekk i tt-id-yesnulfan, akken tella deg ssunna, deg Leqran et tout ça. Muḥemmed yesɛa yiwen n mmi-s adoptif, qqaren-as Zayd. Tameṭṭut-is qqaren-as Zineb. Zayd yekkes-as-tt i mmi-s, yeẓra taksumt deg uqcic-agi, imi qqaren akka Zineb, iruḥ yekkes-as-tt i mmi-s, yezweǧ yid-s. Tameṭṭut n mmi-s, teɣra azekka-nni, tesseɣli-d taṣuṛa-s, iseḥḥel-as Ṛebbi tameṭṭut n mmi-s. Imagine tura liɛelt wagi, c'est un modèle. Nekki ad sekreɣ yiwen uqcic neɣ ayennat, ad s-zewǧeɣ, azekka-nni taqcict-nni ad yi-teɛjeb, ad s-kkseɣ i mmi, ad s-iniɣ d Ṛebbi atan teɣli-d yiwet tṣuṛa-s, iḥell-iyi-tt Ṛebbi. Wagi d lɛebd, eǧǧet ad d-iniɣ Ṛebbi Leqbayel, eǧǧet ɣer-s ciṭuḥ, ɣer-s, aql-aɣ Google, ṣella ɛalayhi wa sallam, la neqqar, ɣer-s Google, ad wen-yessefhem les choses. Ɣer-s s tefransist, ɣer-s s taɛrabt, nwen ad teẓrem ayen, d acu i d ssunna, d acu i d ayen, d ssira, d ayen, d leɛrur. Tanemmirt-ik, a gma Yidir, tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt. Leqbayel ɣas tẓallam neɣ kra, ẓẓallet s teqbaylit-nwen. Ṛebbi ur nfehhem ara taqbaylit-nneɣ, ur nfehhem ara tagnizit, mačči d Ṛebbi. Nekkini d lɛebd normal, aql-i nfehhem, aql-i je peux comprendre, aql-i nezmer au moins, ur d-qqareɣ ara acḥal les langues i fehmeɣ neɣ ayen, au moins fehmeɣ taṛumit, aql-i d-ttɛiceɣ deg Fransa, u d teqbaylit ad d-kkreɣ. Ṛebbi ihedder ḥaca taɛrabt. D Ṛebbi. Ɛǧeb. Nniɣ-ak, Iṭurkiyen steɛmren 300 ans, Aɛraben ur ssinen ara taṭurkit. Akka, Aɛraben steɛmren Iqbayliyen lqern 15, ur ssinen ara taqbaylit. Iṛumyen steɛmren-aɣ, steɛmren Aɛraben yellan i Lezzayer. Lqern u nnefs ur ssinen ara taṛumit Waɛraben. Ay d-ifnan tura taqbaylit neɣ acu ay d-ifnan d'autres langues neɣ tameslayt-nsen ad telhu neɣ ad tili meḥsub gar tmeslayin n medden, ad tfeǧǧeǧ, ad tali ar igenni neɣ ad tt-ḥemmlen wiyaḍ neɣ ad tesnulfu. Alors, a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a gma Yidir, tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ok, tanemmirt a gma Yidir. Tanemmirt. Tanemmirt. Kupi a Yidir keččini, neɣ? Tanemmirt. Donc voilà, taneqṣer d akked Yidir, yiwen uqcic nɛawen i d-yettɛicin di Marikan aṭas, yettɛici dagi di Fransa diɣen. D yiwen ur nessin ara akked taɛerbubt-agi, mais quand même, d yiwen iɣran, yeẓra à peu près anda tetteddu tmurt-nneɣ, yettɣaḍ-it lḥal, d aḥbib, nettemsawal akka de temps en temps, argaz lɛali. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Diɣen, ad d-nawi diɣen wiyaḍ, llan ugad ad d-nettawi, chaque jour akka nesɛu yiwen sin, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d tamɣart, ama d amɣar, ama c'est un jeune, ama d tilemẓit, ad d-nettawi akka ad d-nettqeṣṣir ciṭuḥ, ad d-nehder, ad d-ttaken ṛṛay-nsen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, Iqbayliyen, anda ma tellam, akk di ddunit kamel.